Март 8 аҳәса зегьы рзы иреиӷьу аныҳәақәа ируакуп. Ари амш азы ажәаԥхақәа зегь дара ирызкуп, абжьааԥны аасҭагь иаҳагьы игәцараркуеит. Зегь раԥхьа иргыланы ари аныҳәамш аҟаларагьы зыбзоурахаз аԥҳәызба фырхацәа ирыдырныҳәалоит. Ирыдысныҳәаларц сҭахуп аԥхьа иҭахаз аҷкәынцәа ранацәа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиа, аизҳара, ирыдысныҳәаларц сҭахуп аҷкәынцәа рҿаԥхьа схырхәар, нас иахьа ҳара иҳамшуп, аха убырҭ иаҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵааит. Егьырҭ, нас, ҳанацәа зегьы ирыдысныҳәалоит аҳәса рымш март 8, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара. Аԥснытәи Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҳәса рассоциациа ари амш азы Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк ахь имҩахыҵит, урҭ ирывагылаз рҩызцәа ргәаларшәаразы. Урҭ ҳаҭгәынцыԥхьаӡа иааҭгыланы, рылаԥш адырхала иахәаԥшуан. Издыруада, иарбан хәыцрақәоу дара усҟан ирзааиуаз? Иҟалап, рхаҿы иааиуазҭгьы, 20 шықәса раԥхьа ашьаарҵәыра ианалагылазтәи ахҭысқәа. Аибашьра аветеран Шьазина Џьапуаԥҳа март 8 1992 шықәсазы Ешыратәи аҭаб иҟны дыҟан. 92 шықәса рзы март 8 сара саԥылеит ҵаҟатәи Ешыра. Убраҟа исгәалашәоит, Маврик Џьынџьал ҳәа дҳаман иҳацеибашьуаз аҷкәын. Март 8 ашьыжьымҭан, ишысгәалашәо сышьҭамзар ҳәоуп. Усшәа сгәалашәоит. Абри ашәҭқәа рааӡарҭақәа аҟан Ешыра ҵаҟа. Убрахь џьара ицеит, аха иахьцаз ҳәа исыздыруамызт. Дааит агәил ҟаԥшьқәа иманы, ихы ҵәҵәаны. Уара, иабалгеи уажәааны сҳәан, шәара шәзын сашьҭаланы сцаны иаазгеит, иҳәеит, исгәалашәоит убри хааӡа. Амобилтә еимадара «Аквафон» есышықәса аҳәса рымшныҳәазы аҳамҭақәеи афинанстә цхыраареи рзыҟарҵоит еиуеиԥшым азанааҭқәа ирыҵаркуа аҳәса, арҵаҩцәа, аџьаусзуҩцәа, аҵарауаа уҳәа. Сынтәа урҭ ацхыраара рзыҟарҵарц рыӡбеит аибашьра аветеранцәа, аҳәса инвалидцәа. Март 8 аныҳәа аламҭалазы амобилтә еимадара «Аквафон» 147-ҩык аҳәса аибашьра аветеранцәа афинанстә цхыраара рзыҟарҵеит. Иааизакны иугозар, 294 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит урҭ ирзоурыжьыз аԥара аҳәса инвалидцәа ироуа атәанчаратә ԥара ацҵаразы. Ҳгәы иаанагоит, аҳәса аветеранцәа зегьы рыстатус иҵегьы иҳаракны, иаҳа ахылаԥшра рыманы иҟаларц, ари аҳәынҭқарра мацара акәӡам изуалу, ҳазегьы, акоммерциа иалахәу аиҿкаарақәа зегьы-зегьы абарҭ ирыцхраалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аветеранцәа, аҳәса зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аныҳәа, агәабзиара рымазаат. Март 8 рзы аҳәса аибашьра аветеранцәа иранашьахеит даҽа ҳамҭакгьы, Аԥсны аспецнази адесантцәеи рхеидкыла ахьӡала. Урҭ рнапаҿы идыркын аинрал Ҳарази ихьӡ зху амедалқәа. Дара рыхәҭаахьалагьы ирыдырныҳәалеит урҭ рымшныҳәа. Гәыԥҩык аветеранцәа, аҳәса аибашьцәа, аинвалидцәа иранашьоуп абри ҳара аветерантә ахеидкыла, аспецназааи адесантааи ишьақәдыргылаз амедал аинрал Харазиа. Иахьатәи аамҭа азыҳәан абри занашьо аӡӷабцәа, арҭ аибашьраан ҿырԥшыгас иҳамаз ракәын. Аибашьра ашьҭахьгьы абри ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҟынгьы аумаӡа аус адызулаз ауп. Иахьагьы ҿырԥшыгас ҳҿар ирымоуп, ҳаргьы ҳамоуп. Март 8 гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп ажәлар, иахьа аҳәса, Аԥсны жәлар иқәынхо аҳәса рызегьы. Ҳанацәа, ҳаҳәшьцәа, аҿар иҳаҵагылоу, иахьатәи ааԥын мшы аԥшӡара иамоу, убри ранашьоуп. Аибашьра аветеранцәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәеит урҭ рхамышҭыркәа иахьыргәалашәо азы аҳамҭақәа рзыҟазҵаз зегьы. Сара сзын даара иҳараку акоуп ари аҳамҭа. Идуны иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы иҳазҭаз, ҳазгәалашәаз, еиҿызкааз зегьы. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Аҟәафон аилазаара. Даара идуны иҭабуп, ҳахьыргәалашәо, еснагь ныҳәацыԥхьаӡа, хымԥада, иҳадырныҳәалоит.